Nyob zoo txhua leej txhua tus, zoo siab ntsib nej txhua tus rau hauv kuv Lukas Yaj channel dua. Hnub no zoo siab nthuav tawm txog kev noj zaub noj mov tsis ntxuav tes es yuav ua li cas rau yus, yuav kis kab mob rau tau yus li cas, kus kais ntawm nws yog zoo li cas, ua ntej yus yuav, tom qab yus kis tau kab mob lawm yuav ua li cas rau yus tus kheej. Yog li ntawd txuas ntxiv no peb npaj siab mus saib ua ke kiag yom. Noj mov tsis ntxuav tes ho ua li cas? No yog เชื้อแบคทีเรีย. No yog yus txhais tes tau kis kab mob los ntawm sab nraud. Yog tias yus noj mov los yog noj khoom xuam ncauj tsis ntxuav tes lawm, yuav ua tau rau yus noj tau kab mob sab nraud tau ib yam nkaus thiab. Yog noj mus poob rau hauv yus lub plab lawm, tuaj yeem ua rau yus mob plab tau. Yog li no, txhais tes nws kis kab mob los ntawm xws li ib, tuav nyiaj. Nyiaj no nws yog ib qho uas muaj เชื้อแบคทีเรีย tib yam nkaus thiab, vim rau qhov hais tias nyiaj no nws xam maj poob rau coob coob leej ntau tus txhais tes, vim yus tsis paub hais tias luag lwm tus txhais tes puas yuav muaj แบคทีเรีย ib yam nkaus thiab. Tuav tej yam tsis huv, kis แบคทีเรีย los ntawm tej tsiaj tej txhua txhua yam yom. Mus chav dej los tsis ntxuav tes vim rau qhov kis kab mob tom qab siv chav dej tag. Ib qho ntxiv, tuav ris tsho, tuav tej ris tej tsho, tej ris tej tsho nws lo av, tej zaum แบคทีเรีย nws kuj muaj nyob rau tej av tej khib nyiab tej ntawd. Tuav tes nyob zoo rau lwm tus, tes lo phem lwm yam los yog hais tias nws txhais tes muaj เชื้อหวัด muaj เชื้อพยาธิ nyob rau txhais tes lawm uas nws tau สัมผัส los ntawm kab mob, los yog tias สัมผัสจากภายนอก lwm yam ua rau yus xam maj kis tau kab mob tib yam nkaus rau txhais tes thiab. Tes tsis huv los ntawm txhua txhua yam, tes tsis huv los ntawm txhua txhua yam no nws tsis รวม txog tej yam kuv hais saum toj no xwb, tseem muaj ntau tshaj no lawm thiab. Yog hais tias thaum yus noj mov tsis ntxuav tes lawm, noj khoom xuam ncauj tej tsis ntxuav tes, yuav ua rau yus noj mus poob rau hauv plab, kab phob. Tom qab nws muab nyom, nws muab zom tag mus poob rau hauv yus cov plab hnyuv lawm, tuaj yeem ua rau cov kab mob ntawd mus tham lais yus cov hnyuv, ua rau yus cov hnyuv ntawd muaj ความวุ่นวาย. Vim hais tias yus cov hnyuv no nws kuj muaj ib co cub li xis, tab sis nws yog cov zoo nyob rau hauv cov hnyuv uas tuaj yeem yuav zom tau tej zaub tej mov yus noj mus kom yug tau yus lub cev. Tab sis mas yog tias yus noj tau kab mob mus lawm yuav rau nws วุ่นวาย txog yus cov plab hnyuv. Yog li ntawd, yus lub cev kis tau แบคทีเรีย lawm, yuav ua rau yus mob plab, mob plab thiab raws plab. Yog hais tias thaum zoo li no lawm ces yus yuav tsum tau mus hoo mos xwb. Tab sis yog hais tias yus mus tsis ncaj hoo mos ne, yuav ua rau yus muaj อาการ xiam dej. Yog tias yus muaj อาการ xiam dej lawm yuav ua rau yus xob tau. Yog tias thaum yus xob lawm, yus tsis muaj vib thi yuav los kev tau ces kuj ua rau yus tag txoj sia tau tib yam nkaus li thiab. Yog li no, tus kab mob raws plab nws kuj yog ib qho xam hej los ntawm yus noj zaub noj mov tsis ntxuav tes tib yam nkaus li thiab. Yog li no, ua ntej yus yuav noj ib yam dab tsi yuav tsum tau ntxuav tes kom zoo zoo tso thiab yuav tsum ntxuav rau xu npum kom huv si mam li noj thiaj li tsis ua rau yus mob plab. Yog li ntawd thov ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws tau los saib lub sij hawm ib nyuag pliag thiab ua tsaug ntau. Sib ntsib nej dua lwm lub sij hawm.